aallartikaseqarpoq. Tamassi tikilluakuttooritsi unnuk manna immiussinermi Qeqertarsuarminngaanniit, Uummannaminngaanniit, Ilulissaninngaanniillu, Nuummiillu peqataasoqaleruttorpugut. Unnuullu ingerlanerani immiussineq naammassereeraluarpat inuit 20 angusimagutsigit 1100 euro nalinganik makitsisussaavugut. Makitsinerup aningaasartaa qallunaat aningaasanngorlugu 8184 kronip nalinga akeqanngitsumik makitaasumik tunniunneqartussaapput. Taamaallaat pingaaruteqarnerpoq inuit 20-nngoriasaarnissarput uani Zoomimi peqataasut. Imaassinnaavoq pulaartoqartusi kingusinnerusukkut inuttai inississorumaarpugut makitsissagaluaruttalu piareersarfigilaarlugu. Ullumikkut makitsinngitsoorutta aqagu makitsineq ingerlatikuttuussavarput. Saqqummiussaq iserfigitigu. Pissanganarluinnaqqissaartoq, soqutiginarluinnaqqissaartoq maannakkut tusarfigisassat. Blockchainip silarsuaani suliniutit maannakkumut nalunngisatsinni soqutiginarnerpaartaa iserfigissavarput. Piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaasarput oqaluttuaqarfigilaassavarput naatsukullannguamik. Ultima maannakkut ilisaritinnissanngorparput. Ilisarititsinerup ingerlappallaartinnagu pingaaruteqaqqissaarpoq una saqqummiineq ilinnut ingerlatitseqqiinertut isigineqassammat. Ilinnut ilitsersuineruvoq, ilinniartitsineruvoq, uagut ilisimalersimasatsinnik ingerlatitseqqinneq ilitsersuinertut taaneqarsinnaasoq. Aningaasaqarnikkut allatigullu allagartaqannginnerput taanna erseqqissaatigissavarput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit peqataassaguit suna tamaat iternga tikillugu misissuinissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Pingaaruteqarporlu uunga aggersaasorisat qanimut oqaloqatigalugu piffissami tulliuttumi una periarfissaq qanoq atorluarsinnaanerlugu. Kialluunniimmi maannakkut naatsumik oqaatigalugu akissaqartinngilaa arajutsissallugu una periarfissaq. Piffissaq tulliuttoq minutsit 10, minutsit 15 missarpiaani ingerlareerpata apeqqutit akissutaallu iserfigilerutsigit immiussineq unitsikkumaarpoq. Taava takussavarput unnuk manna makitsinertalerlugu naammassissanerlugu. Inuit 20 angugutsigit makitsineq ingerlatissavarput, maannakkut inuit 12-innaat amigaatigivagut. Soqutiginarluinnaqqissaartoq piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussaq. Illit nammineerlutit peqataaffigisinnaasat Ultima ukiuni arfineq-pingasuni maannakkut misilittakkani assigiinngitsorpassuartigut iluatsitsiffiusut, iluatsitsiffiginngisallu assigiinngitsut tamaavisa nalilersoqqissaarlugit killiffik imaannaanngilluinnartoq maannakkut aqqusaartussaavarput. Killiffik imaannaanngilluinnartoq aqqusaaligarput tassaavoq ullualunnguit qaangiuppata. Sapaatip akunneraajunnaarpoq maannakkut Gold Pooliminngaanniit splitsinik tigusisinnaanitta periarfissap aallartinnissaa. Gold Pooli nutaarluinnaat aallartittussaavoq maannakkulli kontraktitai isumaqatigiissutai pisiariortorlugit aallartissinnaavagut. Taakkulu pisiarisagut piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat Ultimanik pissarsisinnaanissatsinnut periarfissanik ammaasuupput. Taakkulu saniatigut immikkut uagutsinnut tunniunneqartussat, aprilip 13-iata tungaanut maannakkut ullulerneqarluni ingerlanneqartussat, sivittussappallu uagut atuisuusugut apeqqutaasorujussuussaagut qanoq atuitiginitta pitsaassusaa. Saniatigut voucherinik pissarsisinnaanermut periarfissaq. Naggataatigut ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasat euronngorlugit aningaasartuutigisagut voucherikkoorlugit piffissami tulliuttumi tamarluinnaasa utertittussaavugut ukiup ataatsip ingerlanerinnaani. Ullullu tamaasa splitsiminngaanniit Ultimanik pissarsisarnerput inuunitta sinnera tamaat piffissaq tulliuttoq pissarsiffigisassarput Gold Pool aallartittussanngorpoq pisiarineqarsinnaalerlunilu. Assigiinngitsualuppassuit iserfigissavagut korteqarsinnaanissamut periarfissaq aamma ilaammata. Taamaattumik kisitsisilerinerput itinerulaartumik iserfigissagutsigit ingerlaqqinariarta. Kisitsisilerineq ulluinnarni qaammammullu naatsorsuuteqarfigisinnaasagut tassaapput piffissami tulliuttumi splitsit ullormut 20.000-it pigineqarpata ullormut tassanerpiaq. Maannakkullu Ultimat 25 anillatsinneqartarput agguaanneqartussaallutik. Agguaanneqartarpullu splitsinik pigisaqartunut. 20.000-iuppata 25 Ultima 20.000-inik agguartussaavoq. Taamaattumillu inernera 0,00125 Ultima splitsimut ataatsimut pissarsisutut taasartussaavoq. Ultimallu nalinga ullormi tassanerpiaq nalinga apeqqutaalluni qanoq annertutigisumik tigusaqarsinnaanerput inissinneqartartussaavoq. Taamaattumik splitsit pigineqartut Ultimap nalinga imminut ataqatigiissupilussuupput. 9000 euromippat splitti imaluunniit Ultima ataaseq ullormut splittiminngaanniit ataatsiminngaanniit pissarsiassarput 11,25 euro. Annertupilussuussaaq piffissami tulliuttumi splittit pigineqartut ikinnerussammata. Taamaattumik aallartiaarneq, piareersaaneq, kuultinik pigisaqaliaarneq isumalerujussuuvoq aallartinnissaq sioqqullugu. Inunnullu assigiinngitsorpassuarnik siammarternissaa pingaaruteqarluni. Taakkulu kisitsisit qaammammut naatsorsoriartigit. Kuultillu pisiarisinnaasarput 11.000 euromik naleqarsimappat splittit tallimat pigissavagut. Splittit taakkua tallimat ullormut 56,25 euro utertittartussaagaat. Ullullu 30 ingerlanerinnaani 11.000 euromik aningaasartuuteqarutta 1.687,5 euro uterteriissavarput. Nuannequtaalu qaammatikkuutaartumik utertittaqattaagassagut cashback pointinik taaneqartartut voucherinut atorsinnaasagut 11.000 europ nalinga utertittussaavarput. Taannalu kingusinnerulaartunnguakkut qanoq atorsinnaanersoq iserfigissavarput. Siullermillu takoriartigit suummita periarfissaappat maannakkorpiaq kontraktit, split kontraktit kuultiusut pissarsiarisinnaasagut akit assigiinngitsuummata. Mikinerpaaminngaanniit aallartikkutta, qulleq saamerlerminngaanniit aallartissaagut. Taannalu Lightimik taaguuteqartinneqarpoq. Aningaasartuuteqarfissarput minnerpaaq 220 euro. Siornatigut licensimut kontraktimullu immikkut aningaasartuuteqartarnikuugaluarluta maannakkut ataatsimoortinneqarnikuupput. Licensisiniaraluarluta, kontraktisiiniaraluarlutaluunniit kukkusoortarnigut taamaalillutik peerneqarnikuupput, ajornanngitsuaraanngorluni kikkunnut tamanut aallartinnissaq. Mikinerpaaq pissarsiarigutsigu splittip iluitsup quleqarterutaa pissarsiarissavarput. Tassalu 0,1 gold split. Taassuma piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat tortakkamik tunissavaatigut splitteq taaguuteqartoq contract split. Kuultiusoq. Toorutsigu aqaguani pissarsiassagut tigusinnaalissavagut, tooqqikkutsigu pissarsiassagut ingerlaannaq tigussavagut, aqaguani sapaatip akunnikkuarlugu qaammatikkuutaarlugu tigusisinnaavagut Ultimanik. Naatsorsuutigissavarpullu ukiup ataatsip ingerlanerani marloriaataata sinnerlugu. Euro, 220 euro aningaasartuutigisimagutsigit ukiup naanerani 450, 400, 500 tungaanut euro uterteriissavagut. Akit assigiinngitsuupput. Taamaattumik pigisaqassuseq aallaavigalugu ullormiit ullormut, ukiumiit ukiumut, qaammammiit qaammammut, sapaatip akunneraniit sapaatip akunnerani utertittakkagut annertusiartortussaapput. Nuannequtaalu Ultimap nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkiartortussatut aaqqissuussaagami. Ultimap nalinga torrallarujussuarlugu inissitaavoq. Halvingeqartarpugut Ultimap affaannanngortartut, Ultima anillatsinneqartut affaannanngortarfiat halvingimik taaneqartartoq ukiut tamarluinnaasa pisarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi aningaasat utertikkumaakkagut marloriaataannaanavianngillat. Inuunittami sinnera tamaat toortakkamik pigisaqalissaagut. Ullullu tamarluinnaasa pinngitsoorsinnaanngisatsinnik aningaasivimmi taagukkanni maannakkut piffissaq tulliuttoq toortaannguaq toorlugu Ultimanik pissarsisarneq ingerlarusaaginnavittussaavoq. Ullut tamaasa toorsinnaavara sapaatip akunneranut qaammammut nammineerluta aqutassaraarput. Akit assigiinngitsorpassuupput 220 eurominngaanniit allaat 1,1 million euro tikillugu tassani split kontrakti qassit pigineqarniarnersoq apeqqutaaginnarami. Piffissami tulliuttumi nammineq Ultima utertikkiartuaakkat aamma split kontraktinik nutaanik piseqqilluni. Taamaalilluni aningaasanik utertitsisarnerput Ultimanik qaffatsikkiartuaarneqarsinnaavoq annerusumik nammineerluni aningaasartuuteqarujussuarani. Piffissaq tulliuttoq split kontraktinik pisigaangatta erniinnannguaq iserfigissavarput saniatigut suut pissarsiarisinnaanerlugit. Takoriartigalu Ultimap aaqqissuussaanermini isikkua. Ultimap aaqqissuussaanermini isikkua. Suut tamarmik pissuseqatigiit ataqatigiissut Ultima qitiusumik aningaasatut pilersinneqarnikuuvoq. Taannalu Ultima aningaasaq digitaliusumik pigisaagut nalilik. Piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkiartortussatut aaqqissuussaalluni. Halvingeqarneq pissutigalugu Ultimallu tigussaasut 100.000-inik amerlanerusinnaanngilluinnarput. Taamaattumik Ultima tigussaasut ikiliartuinnaavitsillugit nalinga atorneqarnera aallaavigalugu atuisut amerliartuinnaavitsillugit nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Avataata-tungaani inissisimasorpassuit soqutiginarluinnaqqissaartut. Angalasinnaanissamut periarfissat apriilip ingerlanerani aallartittussaq iserfigisinnaalertussaavoq. Katersuiniarnermut attuumassuteqartut ullut tamaasa Ultimalu utertitsisarneq maannakkut aallartereernikuuvoq, marketplace aallartereernikuuvoq, online voucher aallartipput suli ilaartoqqissapput. Freezing Games, crypto debit card allallu sorpassuarujussuit Ultimap avatangiisaani inissisimasuupput. Taamaattumik suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi sorpassuartigut sakkussanik ulikkaarpugut inuppassuarnut siammarterinissamut. Siammarterinerpullu aallaavigalugu Ultimap inuunitta sinnera tamaat maannakkut akilersortussaavaatigut. Toqqaannaq ikkutat suleqatigiit ataatungaani inissisimasut, killiffiit aalajangersimasut, leaderitut pissarsiassat, Infinity bonusit, Diamond Pool, Winner bonus, Diamond Winner bonus, Lifestyle bonus, naggataatigullu soqutiginarluinnartut ilagisaat Business Pool. Siammartereqataaguit annertoorujussuarmik tassanngaanniit pissarsiassaqarputit. Ullut tamarluinnaasa Ultimanik pissarsisinnaassamut periarfissat ammartussaammat. Taamaattumik eqqissisimaarluta maannakkut inuunissatsinnut piffissaqanngilagut. Ulapittussaavugut, ulapikkutta piffissaq tulliuttoq inuunitta sinnera tamaat toortakkaninngaanniit utertitsisarnerput, business splitsit, gold splitsit, qorsorpaluttunik peqarutta taakkua pingasoqiusanngorlugit ullut tamaasa aningaasarsiutigisinnaavagut. Oqaatigisinnaavarpullu imatut: Qummut suleqatigisatta svenskit ilaata ullormut 10.000 kronit missarpiaa toortakkani taakkunani maannakkut marluusuni business splitsini, qorsorpaluttuni aammalu VIP splitsini tigusartagai taama annertutigipput. Uagullu tassunga ungasilliartornavianngilagut suliaqarusaartut ingerlatsigut. Taamaattumik piffissami tulliuttumi cashbacki ilanngunneqarnerata kingorna kuultinik pisigutta saniatigut cashback pointinik atuisinnaanerput atorlugu ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigut tamaaviisa utertereertussaavagut. Sinnerujussuarlugit. Nammineerluta piffissaq tulliuttoq aaqqissuussigutta Ultimallu periarfissiissutaa inunnut allanut siammarterilluta ingerlatsigutta akilerneqarsinnaanikkut inuunitta sinnera tamaat atorsinnaasarput maannakkut tusagaqarfigivat. Taamaattumik illit maannakkut siunissat pilersinnissaanut pilersaarusiortariaqarputit. Siunissat nammineq aquppat suna tamarmi saattuinnguarniippoq, mobilerniippoq, toortagannguit toorlugit, innersuussiguit, inuit ilanngutsikkukkit, suleqatigalugit aallartikkukkit, siammarterillutit aallartippata. Inuunermi aningaasartuutitaqanngilluinnaqqissaartumut ungasilliartornavianngilatit. Unnuk manna saqqummiineq naatsukullannguaq piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangiffigisassat atorusunnerlugu, atussanerlugu, qanimut aggersaaserisat siammartertereersorluunniit immiussamik oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqaruit immersuissaatit. Immersuereeruit suut tamaasa systemip iluaniit misissuataarsinnaavatit ilinnut tulluartuunersoq takussallugit. Piffissallu sivikitsunnguup ingerlanerani sukkasoorujussuarmik siuariartorsinnaanissamut aqqutissaq maannakkut aallarteruttorpoq. Sunami tamarmi naqqaninngaanniit aallartikkaluarluni piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik siuariartorfissamik aqqutissamik maannakkut peqarputit. Siunissaq pilersiuk neriuppunga qanimut suleqatigiilluta ingerlaqataalerumaartutit. Qujanaq unnuk manna malinnaagavit. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu oqaatigiumasallu iserfigissavagut. Unnuk manna qujanaq.